De todas las personas que pudieron haber sido, nunca esperé que tú me llamaras. Créeme, lo olvidé, pero de verdad quería devolverlo. Cierto, lo olvidé en tu auto. Intenté advertirte en el momento, pero no tenía tu número o un correo para contactarte. Pues sí, aunque puedo comunicarme contigo por magia, pero es un poco complicado. Creo que eso explica por qué contactaste a Diana. Gracias a nuestras familias. Seriamente, esto fue muy repentino. Pensé que no podría llegar. Sabes que no puedo volar en escoba, ¿verdad? ¿Y por qué te enorgulleces de eso? Bien, de todos modos, solo iba hacia el Parlamento con mi padre. Calculé que ambos estaríamos aquí a tiempo. ¿Parlamento? ¡Wow! Eso suena genial. En realidad no, solo iba a acompañarlo. ¿Qué es eso? Esta es en parte la razón que nos llevaba hacia el Parlamento. ¿Qué está pasando? Una disputa por un juego de fútbol ha aumentado la tensión entre nuestras naciones. Algo similar a lo que sucede en nuestras fronteras. Ambos países hemos estado enfrentados desde la Edad Media. Solo recientemente las cosas empezaban a mejorar. Eso demuestra lo fácil que es hacer enojar a la gente. Es solo un juego. Sin importar sus razones, no puedo entender por qué siguen tan molestos. Y me aterroriza un poco. Estoy contigo. En ese tipo de situaciones necesitamos a Chariot. Todos deberían ir y ver los actos de Chariot. Ellos estarán emocionados y reirán, después toda su rabia y negatividad desaparecerá. ¿En serio? Y estarán emocionados. Después todo el mundo estará en paz. Es solo un fantasioso idealismo. ¿Qué? No te estás riendo. Usualmente te estarías burlando de mí. No quiero reír. Estaría encantado de que fuera más realista, especialmente con lo que está pasando ahora. Has aceptado la magia un poco más que antes. Creo que mi opinión sobre ti ha cambiado mucho. Pero solo tengo que decirte una cosa. ¿Cuál es el punto de anhelar por Chariot algo que puedes hacer tú misma? ¿Yo debería hacerlo? ¿No lo cree? No, tienes razón. Bien, lo haré. Ah. ¿Por qué tienes esa cara? Sabes que lo haré. Solo mírame, Andrew.